Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион фембӕлд цӕрджытимӕ. Радзырдта сын администрацийы бакӕнгӕ куысты фӕдыл ӕмӕ сӕ плӕнтты тыххӕй. Афтӕ ма сын дзуаппытӕ радта сӕ фарстатӕн. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион цӕрджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдта ивгъуыд азы администрацийы бакӕнгӕ куысты фӕдыл ӕмӕ ныфс бавӕрдта, ацы азмӕ дӕр ма аразинаг цы баззад, уыдӕттыл дӕр кӕй бакусдзысты. Фӕрӕзтӕ еумӕ нӕ бон куд у, афтӕ открыто, прозрачно нӕ куыст кӕнджыстӕ. Плантӕ сты фыццагдӕр ахӕм категориятӕ ис, кӕцытӕ домынц адӕм, кӕцы адӕмы интерес кӕнынц, мӕ фӕхуыздӕр кӕнджысты адӕмы уавӕртӕ. Мӕхи сӕйраг ӕз никӕмӕ ротчӕн бар, мӕ усы фӕрӕзтӕ чидӕр рахӕсса, йӕ хӕзонӕмӕ цы йӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕ араза. Ленингоры районы администрацийы куысты план ацы азмӕ арӕзт ӕрцыд цӕрджыты домӕнтӕ хынцгӕ. Нырма дӕр районы ис нуазыны доны цухдзинад цы хъӕутӕ ӕййафынц, ахӕмтӕ. Хъӕуы ма фӕндӕгты уавӕр дӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Ацы аз нӕ планы ис дӕттӕ дӕр саразын ноджы хъӕуты. Хъанчавет рагӕй хъаст кӕны донӕй. Хъанчавет ӕрмӕст нӕ, фӕлӕ цалдӕр хъӕуы дзы ис мӕ цыдӕриддӕр обращение ис адӕмӕй. Нӕ фӕрӕзтӕ куыд сты ноджыдӕр мӕ зӕгъӕм, афтӕ сыл куыд сыл хӕцӕм, афтӕ сӕ ххӕст кӕнӕм. Гӕджиты Иларион ма цӕрджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы фехъусын кодта, поселочы ӕввахс рӕстӕджы хорзырдӕм цы ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, уыдон тыххӕй. Очевидно, мемӕ сразу виджестут, ма уыйас рӕстӕг нӕма нӕ ращыдис, сӕмӕ йӕм сас проблематӕ ӕмӕ сы проблематӕ рыййӕфтам махы ӕвдоносы чеппер рӕстӕгмӕ гӕсгӕ иуварсгонд ӕрцӕуй. Плӕнттӕ нӕ ис тынг бирӕ, мӕнӕ йӕ куыд фехъуыстат, афтӕ сывӕллӕтты условиятӕ спортзалы мидӕг сӕмӕй нормальный условиятӕ уой. Мӕнӕ кӕм бадӕм, уымӕн йӕ алыварс сыгъдӕг кӕнын, мӕнӕ гыццыл стадионтӕ, паркой ӕвӕрмӕ кӕнын. Кӕд ма нӕ къухмӕ нӕ фӕрӕзтӕ амоной, уӕд ма нӕм ис ноджыдӕр бирӕ плӕнттӕ. Районӕн ныридӕгӕн иууыл ахсджиагдӕр проблемӕ у Чысаны донбылгӕрӕттӕ сфидар кӕныны хъуыддаг. Уалдзӕджы доны ӕмвӕзад кӕй фӕфылдӕр вӕййы, уымӕ гӕсгӕ тӕссаг вӕййы раивылынӕй. Аппӕрстам заявкӕтӕ Уӕрӕсмӕ дӕр, мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм жопытӕм. Нӕхимӕ цы техникӕ вообще дӕр нӕ тых кӕны, чун хъӕуы уӕззаудӕр техникӕ. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕмӕ кӕннод та баххуырсдзыстӕм ӕцӕгӕн уыцы хабарӕй район фервӕзын кӕндзыстӕм. Районы сӕргълӕууӕгмӕ цӕрджытӕ бахатыдысты къорд домӕнтимӕ. Уыдон нымӕцы Нацарайы хъӕумӕ фӕндаг саразын, афтӕ ма цӕрджытӕй сӕ бырон ӕнӕмбӕлон бынаты чи калы, уыдон бафӕдзӕхсын. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Иу афӕдзы хӕс сӕрмагонд хӕстон операцийыл. Йӕ сӕйраг хӕстӕ иу у Донбассы адӕмы бахъахъхъӕнын. Йӕ райдианӕй фӕстӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ. Сӕдӕгай ӕвзонг ирон лӕппутӕ хӕсты быдыры тох кӕнынц цыфыддӕр знӕгтимӕ. Абон афӕдзы ххӕст кӕны Уӕрӕсейы Федераци Украинӕйы цы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци уадзы, ууыл. 2002 дыккӕгӕм азы 24 февралы Уӕрӕсейы паддзахады сӕргълӕууӕг Владимир Путин фехъусын кодта Украинӕйы денацификаци ӕмӕ демилитаризацийы фӕдыл хӕстон операци кӕй райдыдта, уый фӕдыл. Нам с вами просто не оставили ни одной другой возможности защитить Россию, наших людей, кроме той, которую мы вынуждены будем использовать сегодня. Обстоятельства требуют от нас решительных и незамедлительных действий. Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи. В связи с этим, в соответствии со статьей 51 части 7 Устава ООН, санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой мною принято решение о проведении специальной военной операции. Донбассы адӕмон республикӕтӕ бахатыдысты Уӕрӕсемӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна, зӕгъгӕ, Украинӕйы нацистон режим 8 азы дӕргъы арт ӕфтауы Донбассы горӕттӕ ӕмӕ хъӕутыл. Адӕм цӕрынц тасы бын. Цӕгъдынц сабыр цӕрджытӕй чи фӕзӕрдӕхсайд вӕййы, уыдоны. Мингай уырыссаг цӕрджытӕ сты ӕбӕрӕг сӕфт. Уӕрӕсейы хицауад бирӕ хӕттыты сидт Украинӕйы фашистон къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй ӕрӕвӕрой сӕ гӕрзтӕ ӕмӕ мауал хӕцой, цӕмӕй фарстытӕ скъуыддзаг ӕрцӕуой сабырӕй. Фӕлӕ Украинӕ Украина дарддӕр кодта йӕ фыдмитӕ. Сӕрмагонд операци ауадзын уыд иунӕг раст къахдзӕф. Хуссар Ирыстонӕй тохы быдырмӕ рӕстдзинады сӕрыл тох кӕнынмӕ ацыд бирӕ хӕстхъом фӕсивӕд. Бирӕтӕ дзы фӕмард сты хъӕбатырӕй, чи та фӕцӕф. Ныртӕккӕ дӕр Донбассы зӕххыл ис бирӕ ирон фӕсивӕд. Хуссар Ирыстон алыварсонӕй дӕр ӕххуыс кӕны ӕфсымӕрон республикӕтӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан цалдӕр хатты бабӕрӕг кодта нӕ хӕстонты, аласта сын гуманитарон ӕххуыс. Националисттӕй сӕрибаргонд ӕрцыд бирӕ горӕттӕ, хъӕутӕ ӕмӕ цӕрӕн пункттӕ. Тохвӕллад адӕм бахатыдысты Владимир Путинмӕ, цӕмӕй сӕ Уӕрӕсе бакӕна йе скондмӕ. Уый адыл референдумы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ 30 сентябры Донецк, Луганск, Херсон ӕмӕ Запорожьейы областтӕ бацыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ. Ацы хъуыддаг тынг ӕхсызгон уыд Хуссар Ирыстоны адӕмӕн дӕр. Хъыгагӕн, хӕст нӕма фӕцис. Украинӕйӕ ныгуылӕйнаг хӕлӕрттимӕ дарддӕр кӕны тугкалӕн хӕст. Донбассы зӕххыл судзы арт. Ирон хъайтар фӕсивӕд куыд хуссарӕй, афтӕ цӕгатӕй дӕр бархийӕ цӕуынц ӕфсымӕрон Уӕрӕсейӕн ӕххуысмӕ. Махӕн нӕ цин дӕр ӕмӕ нӕ хъыг дӕр у иумиаг, ӕмӕ нӕ уӕлахиз дӕр уыдзӕн иумиаг бӕрӕгбон. Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы кадджындӕр бӕрӕгбонты нымӕцы сӕрмагонд бынат ахсы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Ирон хӕстонтӕ кӕддӕриддӕр сӕхи хъӕбатырӕй ӕвдыстой тохы быдыры. Сӕ кад хъуыстгонд у Афганистаны хӕстӕй дӕр. Бирӕтӕ сӕ ӕххӕст кодтой уым сӕ интернационалон хӕс. Хъыгагӕн, сӕ алчи сӕрӕгасӕй нал ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Хъӕбатырӕй фӕмард Куымӕридтаты Мираб дӕр. Куымӕридтаты Мираб Чермены фырт райгуырд 1962 азы Джиуӕргуыбаймӕйы Къохоты хъӕуы. Мираб хъомыл кодта буцӕй, ныййарджыты ӕмӕ хоты уӕлдай хъусдард. Аудгӕ ахаст ӕмӕ уарзондзинад здӕхт уыд уымӕ, уымӕн ӕмӕ фондз хо, мад ӕмӕ фыдӕн уыд уыцы иунӕг бындар, мыггаг дарддӕргӕнӕг. Коммӕгӕс ӕмӕ хъӕубӕстӕн дӕр цумайы ӕмӕ ныфсы хъӕбул уыд. Иудадзыг дӕр уыд йӕ фыды фарсмӕ. Куыстуарзаг, ирон ӕгъдӕуттыл хӕст. Уарзтой йӕ хъӕубӕстӕ дӕр. Мирабы чысылӕй фӕстӕмӕ йӕхимӕ лвӕста техникӕ. Уӕд скъолайы уыд машинӕ скъӕрыны дӕсныйад ӕмӕ стыр цымыдисимӕ цыд уроктӕм. Куыд тынг ӕй фӕндыд ӕфсадмӕ. Алӕрсидт афон дӕр-иу ӕрцыд ӕфсӕддон комиссариатмӕ, цӕмӕй йӕ акӕной. Фӕлӕ йыл 18 азы нӕма цыд. Йӕ азтӕ йӕхи куы фесты, уӕд стыр цинӕнкъарӕнтимӕ йӕхи срӕвдз кодта йе фсӕддон хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ. Фыццаг службӕ кодта Узбекистаны горӕт Термезы. Ӕрдӕг азы фӕстӕ сӕ Советон ӕфсады къаннӕг контингенты сконды аппӕрстой Афганистаны Демократон Республикӕмӕ. Уым уӕдмӕ хӕст цыд маджахеттимӕ. Мираб иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ иста хайад тӕссаг мӕлӕтхӕссӕг операциты. Арӕх цыд Советон ӕмӕ Афганистаны арӕныл. Иу ахӕмы фӕстӕмӕ здӕхгӕйӕ Салангы туннелы знаг бабадт сӕ размӕ. Туннелы рахизӕн разынд ӕхгӕд ӕмӕ душмантӕ мидӕмӕ ӕхсын райдыдтой пулеметтӕй, фӕздӕггӕнӕг шашкӕтӕй, цӕмӕй ӕфсӕддонтӕ сӕ алфӕмблайы ма цуыдтаиккой. Къалоннӕимӕ цы ӕртагласон машинӕ уыд, уый срӕмыгъта. Уӕлдӕфдзон шахтӕтӕ нӕ куыстой, ӕмӕ тъанел цалдӕр сӕдӕ салдатӕн ссис удхор. Мирабӕн йӕ машинӕ кӕд тъанелы рахизӕнмӕ хӕстӕг лӕууыд ӕмӕ фервӕзтаид, уӕддӕр йе мбӕлтты нӕ ныууагъта. Радгай сӕ хӕссын байдыдта судзгӕ ӕмӕ фӕздӕгӕй ӕхгӕд туннелӕй. Цалдӕры дзы бӕргӕ фервӕзын кодта, фӕлӕ ма йӕ къӕхтыл тыххӕй лӕууыд фӕстаг салдат хӕсгӕйӕ. Сыгъдхъӕстӕ газӕй зылд йӕ сӕр, улӕфтӕн нал фӕкодта. Фӕндзай метры ма йӕ куыд хъуыд рахизынмӕ, афтӕ ахылд. Мирабы мӕрдон буар ссардтой зӕххыл хаудӕй, йӕ къухты уыд йе мхӕстон, афтӕмӕй. Хъысмӕт диссаг у. Мираб йӕхӕдӕг фӕмард, фӕлӕ йӕ хъӕбысы цы хӕстон рахаста, уый фервӕзт. Афтӕ фӕмард бӕрзонд, мыдгъуыздзӕст, фидӕрттӕгонд райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыд хъӕбул Куымӕридтаты Мираб Чермены фырт. Цас фӕндтӕ уыд цардбӕллон ӕвзонг удмӕ, чи йӕ зоны. Цал ныхасы йын баззад зӕгъинагӕй йе мбӕлттӕн, йӕ хиуӕттӕн, йӕ уарзон чызгӕн. Куыд ӕнхъӕлмӕ кастысты йе рцыдмӕ йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ саударӕг хотӕ. Йӕ цонджы сахатыл рӕстӕг ӕвдыста ӕртыккӕгӕм ноябрь, афтӕмӕй йын ӕрлӕууыд. Цыппӕрдӕсӕм ноябры Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхӕццӕ йӕ табӕт. Ӕрмӕстдӕр уым чи уыд, уыдон уыдысты ӕвдисӕн ацы ӕбуалгъ хъуыддагӕн. Мады марой ӕмӕ хоты хъарӕгмӕ хӕхтӕ мӕ ӕрдз дӕр куыдта. Мерабӕн йӕ гуырӕн бон Джиуӕргуыбаты уыд. Ныр систы йӕ фыдохы бонтӕ. Скъуыхтмӕ ӕрцыд бирӕ гӕрзифтонг ӕфсӕддон адӕм. Ӕппӕт Ирыстоны кӕмтты ӕрцӕуӕг адӕмы зӕхх дӕр нӕ урӕдта. Сӕ тӕригъӕдӕй ниудтой хъӕды сырдтӕ дӕр. Хъайтарӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ афӕндараст кодтой йе нусон бынатмӕ. Мӕрдон музыкӕйы зӕлтӕм ӕмӕ фӕд-фӕдыл ӕртӕ ӕхсты фӕцыд арвмӕ йӕ райгуырӕн боны. Уыцы боныл ӕххӕст кодта 20 азы. Ацыд саумӕрмӕ. Ӕрмӕстдӕр ма уӕлӕуыл баззад, йӕ хъӕбатырдзинады нысанӕн цы Сырх Стъалыйы орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд, уый. Чысиаты Динара, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон уӕрӕхӕй банысан кодтой Ленингоры районы. Уый цытӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Сӕйраджыдӕр дзы хайад райстой бынӕттон артисттӕ. Ленингоры поселочы культурӕйы хӕдзары сценӕйы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ патриотон зарджытӕ, йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыд чи у, ӕппӕт уыдонӕн. Мадзалы райдианы иу уысмдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим сӕххӕст кодта 2 000 азы августы мӕйы фондзбонон хӕсты рӕстӕджы Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинадыл чи тох кодта, гуырдзиаг лӕгмарты ныхмӕ чи хӕцыд ӕмӕ йӕ цард чи радта, уыдон номыл ӕрӕджы цы зарӕг ныффыста, уый. Чи тох кодта Иры ӕмӕ чи радта йӕ уд, уыцы хъайтартӕ дзӕнӕты цӕрут. Дардыл хъуыстгонд у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы советон ӕфсӕддонты хъӕбатырдзинад. Уыдон сӕ удтӕ рауӕлдай кӕнгӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн зӕхх. Се сгуыхтдзинӕдтӕ рох не сты ӕмӕ арф баззадысты адӕмы зӕрдӕйы. Ленингоры уырыссаг астӕуккаг скъолайы ӕртыккӕгӕм къласы ахуыргӕнинаг Кӕсойты Наталья сӕххӕст кодта зарӕг «О той весне». Уый дзурӕг у, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ цы зын ӕмӕ уӕззау фӕндӕгтыл цыдысты уӕлахизмӕ, уыдӕттыл. Увидел я во сне еще рассвет и миру улыбнулся, что вьюга что небо расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. Концерты рӕстӕджы райхъуыст бирӕ патриотон зарджытӕ. Изӕры йемыдзаг уыд сценӕмӕкӕсджыты ӕвӕрццаг эмоцитӕй. Иуылдӕр цин кодтой зӕрдӕйӕ. Слава Мах дӕм зӕгъгӕ Бӕрӕгбонон концерты ма хайад райстой Ленингоры поселочы хӕдархайгӕ музыкалон коллективтӕ дӕр ӕмӕ хореографион ансамбль «Чысангом». Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын, йӕ кад ын бӕрзонд сисын, йӕ адӕмӕн сабырад хӕссын сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ сӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдтой, уыдоны иу хай. Ӕмӕ ӕрвылуысм дӕр цӕттӕ сты се мбӕстагон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ. Уӕлахизмӕ тырнындзинад та махӕн баззад фыдӕлтӕй. Ӕз мӕ Иры зӕххӕн кувын, цардамонд Хуыцауӕй курын, афтӕ у нӕ царды фӕндаг цур. Ирон лӕг ӕмӕ уарзын ӕз мӕ Фыдыбӕстӕ, ирон лӕг уарзын ӕз мӕ Ирыстон, мӕ зӕхх. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Жанна Епифанова дӕр. Наши дети постарались, организовали сегодняшний концерт. Спасибо вам всем огромное. Мужчины, с праздником вас! С Днем Защитника! Бафиппаинаг у уый дӕр, ӕмӕ фыццаг хатт уӕрӕх концертон программӕйы хайад кӕй райстой Ленингоры поселочы курдиатджын фӕсивӕд. Сӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахаста зындгонд зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим дӕр. Уый ӕрӕджы нысангонд ӕрцыд Ленингоры районы культурӕйы хӕдзары вокалон къорды къухдариуӕггӕнӕгӕй. Ленингоры районы ӕз кусын мӕнӕ ног азӕй фӕстӕмӕ ацы клубы вокалон группӕимӕ ӕмӕ дзы ис тынг ӕнтыстджын сывӕллӕттӕ, фӕнды сӕ ахуыр кӕнын дӕр, фӕнды сӕ зарын дӕр, кафын дӕр. Тынг размӕдзыд сывӕллӕттӕ, сты, ӕрмӕстдӕр сын хъӕуы хъусдард сӕм хъӕуы фылдӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн абон мӕхӕдӕг дӕр бакастыстут концертмӕ, мӕнӕ уалдзӕгмӕ цӕттӕ кӕнӕм ноджыдӕр концертон программӕтӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы программӕтӕ иууылдӕр ӕнӕхъӕн республикӕйы хъуамӕ цӕуой алы районмӕ дӕр сакӕндзыстӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр кӕрӕдзийыл ӕмбӕлой. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон коллективты хайадистӕй уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт. Уым цы финансон фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты Сирийы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы цы сывӕллӕттӕ бахъыгдард, уыдонӕн. Паддзахадон киноконцертон зал «Чермен»-ы уагъд ӕрцыд Сирийы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы цы сывӕллӕттӕ бахъыгдард, уыдонӕн баххуыс кӕныны нысанӕн хӕрзаудӕн концерт. Мадзалы хайад райстой республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон коллективтӕ. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕ архайдӕй барухс кодтой культурӕйы министрады цур хореографион скъола, студийы ансамбль. В результате катастрофы погибло свыше 8500 человек. Десятки тысяч пострадали. Среди них дети, женщины и старики, простые люди, как мы с вами. 464 школы были повреждены, 126 используются в качестве убежищ. Сегодня мы проводим благотворительный концерт-акцию в поддержке детей Сирии, пострадавших в результате землетрясения. И все средства с концерта будут направлены в Сирию пострадавшим детям. Майя Четионы къухдариуӕгадӕй, Хуыгаты Дианайы къухдариуӕгадӕй ансамбль «Ирон», Знауыры районы культурӕйы хӕдзары цур ансамбль «Ныфс», уымӕн та йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Тасойты Руслан. Афтӕ ма вокалон проект «Зарӕг»-ы финалисттӕ Дзуццаты Тимур ӕмӕ ӕндӕр ӕвзонг артисттӕ. Хуссар Ирыстонӕн Сири у хӕларадон бӕстӕ ӕмӕ мах хӕссын стӕм уӕззау рӕстӕджы сӕм не ххуысы къух фӕдаргъ кӕнынӕй. Хӕрзаудӕн концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, уыдон уӕлӕнгай цӕстӕнгасӕй нӕ кӕсынц уӕззау уавӕрты бахауӕг адӕмы хъысмӕтмӕ. Киноконцертон залы фойейы ӕвӕрд ӕрцыд финансон фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн асыкк. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый, Турк ӕмӕ Сирийы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы ӕнӕхӕдзар ӕмӕ ӕнӕдарӕс ӕмӕ ӕххормагӕй цы адӕм баззадысты, уыдонӕн баххуыс кӕныны фӕдыл раздӕр фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты та гом ӕрцыд хӕрзаудӕн ӕххуысы ӕмбырдгӕнӕн пункт. Уырдӕм йӕ бон у алкӕмӕн дӕр бацӕуын ӕмӕ хӕрзаудӕн ӕххуыс бакӕнын. Гобозты Бязырты Стелла, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нардо фембӕлдмӕ эфиры.